Kua tū te whakaharatau whakamutunga a ngā kaihaka me ngā kai tapere o te whakaari kapahaka o Arohanui. He mea whakarite te whakaari nei kia kitea whānuitia i te wā o te ipuwhutu pōro o te ao. Engari haha ko ia te tino ngako o te whakaari. Kaya Anzac Pikia ngā whakamahuki. Arohanui ki te kapahaka, koeira tonu te ngako o te whakaari nā te matatini i te wā o te ipuwhutu pōro o te ao. Te aroha o tētahi matua ki tana tamaiti, te aroha whai aiko, te aroha te mukimuki o te ngākau e rā momo āhuatanga katoa. He whawhai wainganui i ngā iwi erua, he iwi tangata a ngā tikai tipua, me te iwi patupaiarehe a ngai parahe. Ko hau te kai whakaari mo te tangata parekoe. A ko parekoe te rangatira o te iwi kai tipua. Ko katipo a hau i roto i te whakaari nei. Ko ia te matakite o te iwi ngai parehe. Ko au tētahi mahanga, ko taku ingoa ko mira. Tōna tikanga hei te wā ko au pia tētahi rangatira mo te iwi. Te hiahia o te rangatira a parekoe, kia whaioranga mo tana iwi a kai tipua. He maha ngā wero kaimua ia, te taki i wana tamariki, ko tana hoa riri, a ko taramea. Ko taramea ko ia ko te rangatira o te iwi parehe. Hioi anō, ka pēwhia te mutunga, ka mate rānei a parekoe? Kia haere mai koutou te iwi kia mātakitaki mai mena, ka mate, ka harānei. He maha tonu ngā āhuatanga kei te whakaotihia, pēnei ngā kākahu me ngā rauemi. I mua i tana whakatūwheratanga a te tuaono o Oketopa ki roto o te whanganui āwhara. Anzac Pikia, te karere.